erum að spila í kvöld Kópavogi á staðnum verður 4 metra gestalisti að mæta kannski menn sem allir kannast við kannski mætir enginn nema veðurguðirnir en Ívar Guðmunds verður þar og kannski líka Arna Grant Steppi Hilmars kíkir við en hann fær ekki að stíga á svið Bubbi Mortens uppi barinn Gunni Óla verður farinn Bjarni Ármanns mætir ekki og nánast enginn sem ég þekki nema Björgúlfur í KR og einhver kennari úr HR Erum að spila í kvöld í Kópavogi á staðnum verður 4 metra gestalisti þar mæta kannski menn sem allir kannast við en kannski mætir enginn nema veðurguðirnir og eflaust mætir Eiður Smári fyrsta sinn á þessu ári Ástís Rán og Raggi Bjarna verða öruglega þarna Maggi Kjartans, Stepp og Eyvi Kalli Bjarni ef hann fær leyfi og úr nælón mætir Klara því hún löngu hætt að spara Unnur Birna á lista og ég leyfi hennar kista Þetta er gestalistinn og Friðrik Ómar á honum ásamt 10 öðrum konum Magnús Gjöfing, Logi Gesson, Óli Stefans og Heimir Karlsson Logi Bergmann, Gulli Helga, Ásgeir Kolbeins og einhver gelga Eyþór Arnalds verður þar en bara ef hann fær far ég held að Jóhanna Guðrún mæti en þá verða líka læti og ég lendi í öðru sæti